Hello viewers, sob ke Jisu morom salam ani ase. Akha kuri ase sob manu bhal thakibo. Aji toh apni khan osor te alag vlog bana, content ana enaka laga video nohoi. Hoile bi aji toh ekdam sad news aro justice pabo koi kena strongly ami bi etu video banai kena apni khan osor te ani di ase. Apni khan thumbnail te dikhi paise ami ki laga topic tu kobole ase, etu toh apni khan dikhi paise. Toh etu nakoa time te ami ekta viewers khan ke, sa manu khan ke request kuribo mon ja toh, ami enaka laga situation hisab te ami video banai thaki na. Toh bana time te kunuba toh comments te apni toh news dia manu nohoi, enaka nadibo lage, enaka bi koi. Hoile bi mon pra napare na, apni laga family te log kurise koile, apni laga jat te log kurise koile, nijor laga manu ke log kurise koile toh, nohole Naga manu ase hol, Naga manu ke log kurise koile toh kile voice nothabo? Uthabole olai toh na. Toh etu karne ami bi uthai kena video banai ase de. Etu ami video bana time te kun ke bi against nakuri, aro bia bi nakoi. Hoile bi ki toh right ase, ki toh wrong ase, etu karne ami bi video ani toh na. Aro ami tribe hisab te najai. Ki justice hoile bi ki te pabole ase, etu pabo lage koi kena ami laga video te bi ami etu voice toh ami strongly ami koi thake. Toh aji bi sabi, Dimapur te ama khan Chang manu, aro etu bi 14 years maiki na, tai laga nijor ini kobo ama baba nishina rakha ghor te malik pra hi bishi tai ke sexually harass kura laga case ulaise na. Aro etu bi sabi, ekdam minor girl ase, bacha he ase. Toh apni laga family te bi enaka log kurise koile kina kuribo na? Bacha laga future bia kuri di ase toh na. Tai ghor te school puribole rakhi ase, nohole tai laga ghor te modot kuribole kam te rakhi ase koile toh kile enaka kuri ase? Aro ami huna hisab te toh bishi bia pra na threaten kuri kena malik pra enaka tai ke use kuri kena khisa huni ase de na. Bishi, tai ke bishi hurt kuri dise de etu bacha ke. Etu ami sob khisa nakoi de. Hoile bi bacha khan ke enaka threaten kurile na, example, bacha ke apni etu nakurile apni ke matha kati dibo koile toh tai bishi etu pra bi dukh pabo toh. Etu toh example ekta koi ase de. Etu bacha ke bishi threaten kuri kena ase. Bacha pra khisa koa enaka koise koi na. Toh bishi tai ke torture kuri kena ase. Kiman ama baba ke nakoi kena, aro nijor sati bhai khan ke bi bishi sorom kuri kena, aro mon dukh te kiman tai etu bacha thakibo pare. Ekdam mon dukh thakise de. Itya ami Dimapur police khan ke hoile bi, aro Dimapur te law khan ki ki laga side te society hoile bi, etu laga situation te ama khan bi justice mangi ase de, justice dibo lage. Etu apni khan ki tu right ase, ki tu wrong ase, etu sai kena, etu laga case te bacha ke justice dibo lage. Naga manu ase, sob manu na. To tribe hisab nasabo lage. Ki ki laga kanun pra hoile bi, ki action kuribole ase, kuribi. Plains manu ki hobi, Naga manu hobi, foreign manu hobi, ki laga jati hoile bi, enaka laga de, ki laga section de, etu likhi kena ase, etu hisab de he law to act kuribo lage. Nohole to law de na, side side sai kena kurise koile to na, Naga manu bhangibo de, bia hobo. Etu karne ami akha kuri ase, aro ama khan Chang manu sob pra bisas ase, FIR kuri kena ase, etu accused ke ki sai sai dibole ase, nohole ki action kuribo lage, etu ama khan bi sai thakibo. Apni khan law laga hath te ase, ama khan pra poila poila nishina nabuji kena nakuri, itya toh apni khan pra sapa sape jo justice di ase de koi kena etu laga news bi ama khan hunibole mon ase. Sabi, yate ki ki likhi na ase, etu khan sob ami dikhi ase, dikhai di ase de. Etu puribi. Aro apni khan bi sob dikhi na ase. Etu time te Naga manu na sob khara kuribo lage. Enaka te Nagaland for Christ ama ase ama khan. Nagaland to state to ama khan Krista laga state ase. Krista laga state te enaka kuri na ki? Naga manu na Christian manu khan pra nijor manu, nijor Naga bacha, aro nijor laga bacha khan ke nishina Enaka kuri na ki? Sorom kotha nohoi. Ekdam etu toh bishi bia lagise de. Ama khan Nagaland te itya toh bishi bia bia jai ase. Nijor laga ghor te apni khan kiman jon bacha rakhi kena ase, nijor laga bacha nishina sabi. Nijor laga bacha ke enaka kurise koile ki hobo? Etu bacha bi apni laga nijor laga bacha nohoi. Enaka nakuribo lage de. Aro future te hoile bi Naga manu enaka laga situation te rape case nohole sexually harass kura na bishi enaka kurise koile toh ama khan eke logo mon mili kena ki ki organization hoile bi ama khan eke logo khara kuribo lage. Naga manu khan. Ai, tai khan laga jati te happen kurise, ama khan tate toh nimilibo, enaka nathakibo lage. Ama khan sob Naga manu ase. Aro ama khan sob Isor laga bacha ase. Etu laga bacha laga ama baba bi kiman mon te thakibo. Oh, manu hoi dibo karne tai ama baba para likha pura bole poisa nathaka para, nohole dukh thaka para, nohole toh kunuba manu khan para, "Ami sai dibo, ami laga ghor te bishi dukh ase ho, manu modot kuri dibole, ghor te kam kuri dibole, aro school porai di kena tai khan bi education bhal dibo karne rakhibo," koi kena kotha milai kena rakhi thakibo toh. To mon te bia bhabana kuri kena, ama baba ke thokai kena, bacha ke thokai kena, bacha laga future enaka bia banaise koile toh, etu laga curse bi ase thakibo de. Curse toh ahibo. Isor para etu laga curse bi dibo de. Kile etu bacha ke bishi torture kuri kena, aro tai ke enaka nakurile ami kotha koa namine mila, apni mana nai koile toh apni ke enaka kuribo. Aro etu kotha toh kun ke bi nakobo lage, koile toh apni nohobo na. Enaka laga kotha koile toh bacha kinaka kuribo? Etu kotha na ki? Etu ki Isor jana manu kobo na ki? Etu khan ki likha para aro etu khan ki sab respect kuribo na ki? Jana manu khan para hi najana manu khan ki bishi bia kam kure. Ami ekdam ami laga mon te bi aji tu etu voice tu uthabo koina ami banai ase de. Ami laga nijor bacha nishina ami bhabana kuri toh. Etu para justice, ji ji hoile bi justice dibo lage, aro pabo lage. Aro future te bi ama khan enaka happen nakuribo lage. Etu toh ekdam nohobo laga kam ase. Saitan laga kam ase. Ekbar he nohoi. Hoile bi tai ki every day nishina, nohole every night nishina, na, janwar nishina use kura toh. Tai khilibole, tai laga life toh khilibole lua toh, etu toh nohobo toh. Khandan manu khan hobi, jati manu hobi, apni khan bi etu ke ki kobo? Ama khan koa toh wrong na right koi ase? Khosa hobole laga te hoi na nohoi? Etu bhabana kuri kena apni khan bi bhabana kuri kena law pra bi aro ki laga section pra hoile bi kanun hisab te apni khan bi ibhale ibhale nasai kena, dhun dolop nasai kena, aro manu jati nasai kena, etu ki hosa te justice dibo koi kena ama khan akha kuri ase koi kena ami laga video yate end kuri di ase. Ami koa time te ekta bi bia kotha viewers khan laga mon bi jokhom kuribole ami koi kena thakise koile apni khan bi maaf kuri dibi. Kile mane etu tu kobole ola para he ami koi ase koi kena apni khan ke janai di ase. So, thank you.